Buset dah, nih. Itu ikan, Be. Ikan nih, Tong, banyak, Tong. Nih, lumayan. Kan malam nih. Ya, tuh, nih, nanti, dapat nih. Aduh, ini nyangkut nyangkut. Brengsek banget lu. Oh, kabur nih ikan gua. Apa sih, Bang? Apa sih, Bang, anak lu nyampe batu? Eh, Sengaja, Bang, namanya juga nggak sengaja. Nggak sengaja, nggak sengaja. Muka lu jauh. Maafin ya, Bang ya. Maafin, maafin. Eh, pala lu jauh tuh. Nah, ini dapat nih, dapat nih. Dapat nih, Ini nih. mujair apa lele ya? Aduh. Gabus, gabus. Gabus. Aduh, ini. Wah, gue hebat lu. Apa sih lu? Ngapa sih lu, ngapa sih lu? Gua lagi enak-enak mancing, pada mabur nih. Oh, ya, ya. Ngapa emang, kagak semunggah banget lu. Ini juga dilempar ya, Be. Oh, lu ngapa? Iya. Parah banget lu. Ngapa emang? Apa emang tadi juga anak lu nyambit-nyambit? Lu juga nyambit juga. Muka lu jauh. Emang kalau deket gimana? Oh, dekat tuh gue ceburin anak lu. Imbang, imbang, imbang. Kita balik, kita balik, kita balik.